Dengan kulinari, macam-macam. Charter tadi di bagas tengah tengkawin. Lah, lo kene begini, apa dah? Kembali kita balik ke Jokowi. Kalau bisa. Kalau bisa, dibalik kembali. Kalau enggak, kalau enggak, apa buat lain? Kalau gua balik. Kamu nanti masuk sosial media. Apa nanti, nanti? Apa netizen, netizen? Apa maksudnya ini? Aku katakan. Kan pendapat dia. Itu pendapatku. Katakan ke apa itunya? Mana lebih, yang urus terus di sini, mana lebih enak zaman Soeharto dengan Kami itu sama tutup acara. Jadi acara si pemena engkap, karena kari kita nomor 209, ayat si pemena, enda ibabai senina pemerintah Henry Ginting. Jadi seterusna kari, karena Bapa Toto, engkap ibabai Pertua Ketaren. Seterusna kari, kenca si engkap ngoge Pustaka Si Badia, ibabai engkap Ketua Pemerintah. Seterusna kari, engkap kerna Kenca si kari, peganci-ganci guna kita baca bimbingan. Kenca si kari rende ka kita si buka kitab merenta nomor 307, ibabai senina pemerintah Bapak Peni. Kenca si kari ngelayasi tah pe nurungken pengecapen, peganci-ganci kari kita. Ras pe kenca dung kari si e, irakut Pertua Emeritusta IM Depari. Kenca si kari engkap persembahen, e kari si buka ka kitab merenta nomor 302 ayat seperluna saja. Kenca si kari engkap kerna pertoton syafaat ras pe terus ku pertoton Tuhan, enda ibabai kari Pertua M Sembiring. Dage Henry Ginting enggo banci bukandu kitab nomor 209, ibenaindu kerna peantenda. Sini, sini. Umat metunggung. Sope lenga sebenarnya PA-ta, buka kitab ende-enden nomor 209. Endeken kari ayat 1 ras 2. Perpulungen ersadalah, ikutken pedana, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten. Bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Mari si berdoaken. Gereja Kristen sikaplah ersada pagula, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Mejuah-juah kiniteken pe ras dame kerina lah, ras si keleng-kelengenlah ikutken Tuhanta. Bas pertoton kalak benar enda. Payo. Kuakap rata-rata kita enggo me pernah kita ertoto secara benar, secara arah pengarapen, secara arah tutus. Tapi memang lit ka kalak ertoto la secara benar. Waktu nai, aku ban nggo meritus e, maka nai niku. Sanga aku nguda denga bage. Gundari pe labo metuasa, ade nina ukurku. Ade nai dah kam lit kalak ertoto nina, sanga ercakap-cakap aku ras teman ndai, kepeken lit ertoto ia Moriana ras Mamrena. Ade sanga man ertoto, lain totona ia sanga. Ya, foto bersama dari. Woi. Oke guys, jadi ini rencana kita mau naik banana boat, guys. Jadi untuk naik banana boat ini biayanya 250.000 rupiah. Begitu, guys. Jadi yang naik banananya itu enam orang dan di kapalnya dua orang. Oke, selama tiga kali. Oke, ini lagi pakai rompi, guys. Bayar lagi. Apalagi diposting nanti ya kan. Oke, inilah keseruan kita kali ini, guys. Keindahan di Pantai Paris, Tiga Rais. Kita harus pakai rompi, guys, ya. Biar aman, biar aman. Biar aman. Hantam. Hantam. Ola kap kena jago. Kena lo batang deh. Jago kap kena lo batang, dia lapang ke tengah. Oke. Enak kap harus pakai pelampung. Beda kalau malir lah. Enggak. Oh, yang manas, manas kensa round kena lebih baik ah. Ecek. Oke, di situ juga lagi ada orang kebaktian, guys. Ih, mau ngabang. Dari 60 dia, le. Kalau di tiga. Langsung anak lo batang serangan dengan ini. Bukan sungai kami. Oke guys, jadi ini adalah tugu kapal Sinar Bangun yang tenggelam, guys. Ini di pelabuhan. Oke guys, jadi inilah suasana di pelabuhan. Ini adalah mobil-mobil yang antri ingin masuk kapal, guys. Ingin menyeberang, guys, ke Pulau Samosir sepertinya, ya. Oke, pemandangannya mantap, guys. Oke, jadi itu adalah kapalnya akan berangkat. Oke. Pelabuhan penyeberangan Tiga Rais, guys. Tiga Ras, ya. Jadi ini mobil-mobil yang keluar adalah yang baru turun dari kapalnya. Itu kapalnya, guys. Bisa dilihat kapalnya. Oke, itu dia, guys. para pengunjung. Kurang labahna. Itu nama. Iya, labahna.